Nyob zoo na, lub sij hawm no peb yuav los mus ncig ua si na, mus nkag rau hauv lawv lub chaw ua si no na yom. Tsaus ntuj nti xwb. Nkag kiag rau hauv qab tsua ntawd na, qhov no na. Hauv no mas no li no txias zias li. Yog, nkag kiag hauv puas hauv qab ntawd, mus rau hauv qab tsua ntawd. Mus tob kawg li ib zaug no na. Ces lub qhov no khoob tau zoo na yog. Ntxim yog thiab suab yog. Ntawm lub no mas tseeb tseeb yog qhov zaj ntawd. Lub no mas tseeb tseeb yog qhov zaj ntawd cov phooj ywg, tsis tau tuaj nkag ces tuaj nkag na. Lub no ib tug phooj ywg coj kuv mus saib. Tsaus ntuj los lawv tseem cab teeb tib si rau hauv thiab. Mus deb heev lawm xwb a. Tej no muaj teeb tib si, nkag no rau hauv. Yog, kuj nkag rau hauv no yog tsis muaj xoov nkag. Yog. Yog, nyob hauv no mas yog tsis muaj teeb mas yog nruab hnub hmo ntuj tsis paub lawm yog. Tsaus ntuj nti xwb yog. Lub no qhov no yog khoob tau zoo tiag. Ib txwm caj hluas npeem tias no ces zoo li no ntag. Hauv tej no zoo nkauj kawg a. Puas txog kiag qhov no los tseem muaj tej no lawv tuaj ua tej no thiab. Tom sub pum kiab muaj ib lub ntag. Yog. Tab lub tod mas yuav khaib nyiaj mas kuj tso teeb, ho yog tsis khaib nyiaj ces kuj tsis txhob tso teeb no lawm. Lub tod mas kuj ib txwm dhau. Tej qhov no cas zoo li thov dej puv nkaus puag pem no sub ne yog. Koj saib tim sab tej no mas khoob mus li lub. Yog. Khoob tej no mas caj teej caj txhua yam txhua tsav mas muaj tas. Txhob nkag pem tej tag. Tej no kab ua tau. No mas tsis yog nyob saud lawm, nkag rau qhov tsua no na. Lub qhov no xyov nkaus li tib neeg puab los li os. Mus deb kawg li na. Thaum tuaj kiag na ncoj ke tuaj kuv twb pib kuai lawm ib zaug no twb plaub feeb diam, twb mus tsis tau tag. Tob kiag li ntawd. Zoo nkauj tiag tiag, saib rau saum tej no. Tuaj nram txoj nyuag kiv na tuaj mus muag pom tej qhov loj li loj thiab. uas ti ti, mej saib tej qhov no, thooj nkaus koj hais tias, thooj nkaus koj qhov tias, nkag kiag txog ib theem thiab. Tsis dog dig kiag ntag na cov phooj ywg. Mus tuaj huv qab ntag. Tsaus ntuj tsaus ntej nti mus li los. No mas yog ib leeg yus tsis tau luag tuaj yom. Ub, yog tas yus tuaj tau li no yus tsis nqa teeb los yuav muab teeb rho kiag no thiab yus thiab yom. Yog. Muaj ob peb tus lawv qab tuaj txog tid thiab. Tau luag zog thiab. Ub, lub qhov tob them os. Lub qhov txhia los muaj txhia ua si tib si. Lub caij dej hlob hlob ua liaj ko kuv ntshai tej no dej luv tib si. Saib cov no pob zeb twb poj yom. Siab ntau, phooj ywg, nej tsis tau pom mas tuaj na, tuaj, kuv coj mus, tus npawg coj mus saib na. Tus nws coj li coj ho los ntsis tshaj li lawm. Mus no rau hauv tob kawg li. Tus nws coj kawg li, saib me tub me nyuam kuj tsis tag. Tsis yus tus laus li lawm. Cov me nyuam me me no los lawv tuaj saib thiab, lawv tuaj ncig nkas thiab. Ib pab pab xwb ho tsis paub ua tej kwv. Kawg li. Txaus ntsuag tiag. Txaus ntsuag qhov chaw ncauj li. Nkoj tiag tiag li. Tuaj xo kiag, pem tsis muaj teeb tsom rau nej tsis pom li os. Xo tiag tiag li. Txog no ces rov qab no nrad. Rov qab lawm, kawg nkaus lawm. Ces twb yog 8 feeb xav muab 10 feeb lawm. Yog, ces nej pom li no xwb ces lwm zaus yog tias nej xav mus ncig no ces nej ho tuaj peb mam hu tus npawg coj peb mus ncig na. Tej no kuv tsis tau tuaj dua thiab, kuv nyuam qhuav tuaj thawj zaug xwb, mas zoo nkauj tshaj plaws. Ces peb mam sib ntsib dua lwm zaus na.